Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekarang saya mau unboxing lipstick Moreskin Herbal Waterproof dari NASA. Kali ini saya mau buka yang kodenya 09 ya guys. Jadi lip matte NASA ini udah BPOM-NA ya, jadi aman buat bibir kita. Kelihatan nggak? Nah, kita juga bisa cek ya. Belum beli, ini warnanya di sini. Ada warnanya. Ada expirednya kapan juga tertera. Isinya 4 mili. Kita buka ya. Udah susah nih. Gimana ini? Kenceng banget plastiknya. Ntar ya pakai gunting. Nah, ini baru ya unboxing. Pastikan kalau beli hanya di distributor resmi NASA ya, yang punya ID card. Yang ori itu ada plastiknya ya, jadi masih disegel. Ini penampakannya guys. Warnanya coklat muda. Ini cocok banget dipakai untuk harian ya, karena warnanya kalem, nggak menor juga. Jadi kalau teman-teman non make up pakai ini juga cakep. Kita buka ya. Ini warnanya guys. Kalem ya. Cocok buat kamu yang kalem-kalem, nggak minor, mungkin dandanannya make upnya biasa, ini cocok banget dan recommended. Dan yang paling penting itu yaitu herbal, jadi aman untuk bibir kita. Terima kasih sis.